Oi, an arloso ke-ong ke Arnam nonta inut ba korjang nangpilok tame mati. Ekebare Durga Ma aphan kachardom imhi dam vangkuk nanglang ma la ho. Pirthe kevang ta ne inut kepavutdun ba la ho. Kethom ti oi ne kachetongdunji. Inut ke dak Dokmoka lo mati oi. Anpar ke center lo mati. Lapen elong abang ke Volongkom Aji ti oi. Labang kethom ta arje mepikpik ti oi. Ne abang si nephu inut dak lo ti oi, kolok ano kachingki nang ne pulo. An kacheso ring ti le. Jo lang tha he, spek paka, ne ke lason therak kon-elo ko chaveng dam. Oi chaveng chalo ko ha. Joi ne kesang nang ke ante. Ne ante nening karong lok ti ko chaveng. Ba ko sarmen, pi-an se si nangning karong ra lo ko nang ke. Nephan ta nangthan pon chom ta ko ho. Ba ko nang ta di, non havar riso nimso rong aje nangkelelo mati ko. Pulo ko nang chinine pu he. Chinilo ti ko, jet ke va-et nangkelelo pu ke. Sita chonghoi po. Ili ke chepatedun thekthe the ke. Hi ko monit ta lutha. Ne ke tumi Facebook along pen rong pharpi chopatai-etlo le ma ko. Arje mevi ko. Ne ke chetongdun ma pule ko jet ke va-et ahut ke. Film ta palang pon sopji ma pule ne ke. Chok ko sarmen nang ke. Ne si ne girlfriend avedetlo ti ko. Lasi chetong ta thai ave pat ko methan ok pen hor si jundun rong pon ke. Ba ko festival ke anong korjang ke-ongji mati ko chaveng. Inut ba korjang aphan vit kri si pulo ko. Si lap le lang ma ko sarmen. Ne ke korjang lok kachetongdunde ko ale ave. Ko ale ave pute bang yar chetong vangvelo. Lasi ne lo langdun rong o ne ajopi aphan nangpachingkipo. Bi ko lason cheplang pli bu ko. Mo kiching iphara avedet ko. Ba ko chaveng nang ta risomar lang bu. Lahai le ko nang ta phere ret ma. Nang ajat ta matha nanglo ne dolo ko. Mo nangdun le nangdun ho. Koson lo oi kungri nang ke puja kelangdun ra bari pinso chiri-et ma. Bang kethom ti oi ne kachetongdunji. Inut ke dak Dokmoka lo mati oi. Anpar ke center lo mati. Lapen elong abang ke Volongkom Aji ti oi. Labang kethom ta arje mepikpik ti oi. Ne abang si nephu inut dak lo ti oi, kolok ano kachingki nang ne pulo. Ba oi nang ke bang kethom an le elo he kachetongdunji. Ti oi nang ke ante bang ko-an lo. Ne ke penang kachetongdun athai avelo bon oi, non aning ke avelang le jo. Ne ke pinso cholong thekthe dundedetji oi, kam avela. Ba oi nang ta kopusi pinso le kecholong thekthedet pura nangve Facebook along pen risomar inut bhani aphan chopatai top ton mati oi. Ke risomar anta korjang achuri lok punon ke puja kelangdun ra bari aphan he. Lasi nang ta inut ba kapinso abang ke puripo. Lasi nang ta nangve jopang thang Facebook online dolet noi. Lapusi nangpu bon oi chinam ta kali pute penang festival ke ne nove si pengpon long pon ante. Nang nang kethan abidi mesen oi. Nove ke jopang thang online dolet pon ta. Oh, athe puja ahut ke iri chihin ra bari kedo nangji mati oi. Ahok lo oi nang ipu ta. Konatsi ne phone kachebikok lo la ho. Mohet ke ne che-en long nang le mati. Mai tema konatsi kachebi peng lo ma la ho. Oi sarpi, komat lo le yo phone nangkuri? Oi, ne hem aso alongsi dokok lo bo. Laso Teron asangho si nangkuri lo mai ma ho. Receive dunri te, receive dunri, ne che receive dunpo. Labang aphone nang-otdun vervari. La apo seta phone bikok long helo ke-en tongtongji. Mo pelo mante phone nangkuri ke. Nangkuri ongsi nangkehang lo. Ke receive dundet lo ma kopilo? Po ma nangkuri ongsi receive dundetlo. Lasi komat pinso lo ne mo nangkuri tha tangho. Nephan nang-ipu. Ha pinso? Kopine alam pu ma sarbura? Thang alam ta pupe. Lason bang phone nang-call aling alang receive dun tare nangne dei. Mo ke apo so nang reng supri na. Por lepai nang ta wrong number kachingki dun ma kopilo? Nang he oso ingreng thap ingreng kru dei. Amek nang kechar chelang ta lahai alam ta ningje un thek lo bo. Konat neli wrong number kachingki-er pura. Lapen laso alam komatsi nangphan nangkethan lo? Kali pai rong asor nangchethan jo nang naksi. Nang thakta matha nangne sarpi de, ne kajat ta nangpupe. Nang kedo kedam le chere chot noi. Lapen nang he phone kachingki bang pang-ar chot noi, bang rong berong thak asarpi ma nangchethan jo lo. Pachethan nangte, ko-an latum pachethan unpo. Nang pamohet lam phone nang call bo. Nang call, nang bong ne pine si nang receive dun. Pine alam nangpudun ret ma pima. Athi kave ai laso oso ke nangpu thap re re. Lasi nang kangchek dun ret ma kopima ho. Pupe thang alam ta, mothe mo ale nang call non pusi nang-ipu. Koson ma ante puja nangkelelo. Athi tangka do ma ave ma ho. Ne ke thangta avepin la. Ne pe ari kachinamji aphan pini angbong tangka 500 nangthan oi. Kali pute ne kakaprek apinso le kachingkipo. Lasi koson ma pini angbong nangpiji ma nangpipe ma? Tangka 500 nangji pu bo nangpipo. Sita nang ahokpet okorjang ma sarpi mar lo. Komat itum phone kachingki ahut opai inut ta oi sarpi mahang jo titi he. Lapen nang phone nangkachingki ta kachingki kachonghu ason nang nak titi. Lasi nang ahokpet nangthan tha tho okorjang ma sarpi mar lo. O, do-er Arla, pini ke laso sarbura tong thandet ma kopilo. Konatsi nele sarpimar po. Laso nephan nangpu tap re de. Nang nephan tangka nangkepi selasi kachekakji aphan ri rok lo bo. Choklo, chingki nangnelo, ne akaprek apinso chingki rong po. Thalang ti koma ho ba pu mat aning ithi dap ta he. Okorjang ma sarpimar ma pu nangkarju anchot ta di. Ante masi bo, ne okorjang lang pu nangchethan nangdetlo bo ante. Pisi karju thekthedetlo la. Oh, latrine kedo tangte lang ma ho. Pu mat latrine kedo keder ta la-an bak ni. Khonta isi bak ta kedo thupo. Oi, arjulongle ma ho. Phone tong kachingki rong ma kopilo pu mat pasi mutur ke. Sarpimar pun chipumpe la Durga Puja ahut pamek prok dunji aphan lo. Pilo oi Rengka nang nephan nangkehang ke ho. Kene ti oi Birti, ne kachingki apinso along poisa en amang puti. Ne nevet ongsi nangphan nangchehang ponlo. Ne ik boche long ma oi. La long ma kali ti oi. Anut kaprek along abang. Nang ik boche longle konat poisa si kedo kraji ma oi, ne long apak si nanghang le. Ba oi Rengka, nang ke anut kaprek apinso ta dothulang ma. Dolo ti oi Birti. Masi inut vet apinso aphan le kachingki ret ma oi nang ta. Laso ta kali ne ke noi inut ta dothulang anta. Lapen ke mo Durga Puja ahut iri chihin ra bari aphan lo ti oi. Nang ta chini ne sob lam oi Birti di. Lapen non itum poisa ke-enji abang aphan ke ne ke puja kachetong-un-e ti oi. Muthe non puja ahut ke iri chinam ave ongsi laphan kachingki chorle ne ke. A oi Rengka, pinso kachingki ke-ong ta. Mo ke la-an apinso atum ta nangchinidet pute oi. Ba oi Birti, lahai ke ko-an ma iphu ke parting thero ti oi. Nang ta lason nangcharlidun oi Birti. Lalo pute phone recharge ke chothap jok plot oi ingke. He oi, chingki ai he. Lapen chingki ta thekthe. Lasi damnang nang poisa ke-enji pute. Dam ke damnang ti oi. Sita ne phone chingki pute recharge an ke chothap jok plot to pulo. Ba, phone ingkol atum ta he de. Pu mat ining siksak la. La puja nanglele angkut ke lahai risomar atum ta nang call bang avelo. Non la puja nanglelelo ke. Inut ta dun rape nang pupo. Itum le langdun rape nang de pupo. Nang ke nephan ke nangchetong tilo ma ho pupo nangchepadokdokji. Ili kedunji abang si pachetang un-e laso ateng pute. Ba, ne inut ba korjang pen puja langdun rapetji aphan avelo ma la ho. Pining le thot ta lapu inut vesi parpung lipo bon. Ajat noi aphrang phrang kachingki tang Jangsik aphan call nang la. Langdun long rapetji mene mena. Athe ne jirpo atum an ke do rap lipo ke. Hello? Ba Jangsik, birta avepin bo nang ke. Lapen phone ta nang call kepin bo. Nang ke nang call olo ke ma? Lapen nang ta non puja nangkele si phone nang call po kali bo. Are chinidetlo jo. Nangphan ke nang character pen amatsi nangchinidetlo. Pi apotlo ma? Oi, kalilo he. Kosonlo Jangsik, puja langdun rapet nang bo ho. Nelong tangka ke vavalo, sita okorjang si avedetlo. Lasi nang pen matiklo bon ho. Ekdom kelangdun pa-enjoy det nang ma pulo. Pilo ma pa-enjoy ji ke? Oi, kalilo he, social media along pa-viral nang ma pulo. Lasi itum le dun rapet nang de chok bo. Tongdik, ne ke ne boyfriend do. Lapen itum ke ha deng kimo klam si langdunji penang ke. Nang chor-idunde ma tongdik. Lasi pulo mati, ijo bak langdun rapet nang pulo bo. Tongdik, ne ke ne boyfriend dokok le. Lasi ne kam dolang de ha, bye bye. Ba, pining le thot ta aveli po neke, mai ne ning changchi ong ho. Oi, an arloso ke-ong ke arnam nung ta inut ba korjang nangpilok teme mati. Ekebare Durga ma aphan kachardom imhidam vangkuk nanglang ma la ho. Pirthe kevang ta ne inut kepavut dum ba la ho. E oi Marli, nangtum ladak langdun bom oi de. Ne pinso chetongdun la. Da oi Jili nangdun tha. Inghong dinglo tho latum. E oi Marli, mo anda rapet nang de, ne la longdun lang jo. Lapen he oi, mo itum rong risomar atum nang-arju pulote he, nalo latum hani ke pote risomar kachetongdun pu than ri de oi. Kali pute nangtum pen jokjak lo lake reng suji. Ahok lo oi, than tiri de. Than tilo ti oi, vang le vang daprang he. Ti oi, netum la dodun relo ho, vang daprang pu. Lasi da oi Jili damnang, nang inghong raji. Da. Da oi, bang ante a boyfriend do re amat jam la le la la. Itum ke boyfriend avedet po oi, kekan langdun rong nang bo. Lapu nangkok po ke oi ante jo. Ko Chaveng, kosonlo mane kachetongdun haiji. Therak ong. An arji keme ringti le ko. Ho langtha he. An kachesur ringti le ko, kopusi ne kachetongdun hai ma. Ba ko nang ke anta. Chetong longle angko ke kachehok ta sarlang set bo. Pulo non ke pongtok kachong hoson luhi ke. Ko sarmen ne ok le mare lo ko, kopulo mane kachingki dam hai. Ne ning si kluk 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 purelo tiyo. Monit kejok lu ta ko, jaho chetong nang moi nang inghong raji. He ko Chaveng, ne kachetongdun hai lo ko, an an kachesur ringti le. Jaho langtha he, spek paka, ne ke lason ketherak kon ilo ko Chaveng, damnang. Ne ke phone switch ko po, ne ke chetong nok ne ko, damnang moi. Ai monit kejok lu ke nang ta. Hai, ne men Tongdik. Hai, ne men ke Sarmen. Labangso video langmesen pulote like, comment lapen share ik tha. Lapen ke labangso channel aphan subscribe krelang pulote subscribe along ber ik tha, lapen ke notification sitame ber ik tha. Lasi pini video ke la-an helo, mo next video along le chetong thunang. Kardom.